Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga ka-aksyon, welcome sa tuyang programa. Magribahan kita sa laog ng sarong oras may kabanga. Aldaw ngunyanin Miyerkules, petsa 24 kan bulan kan Marso taong 2021. Kami an sa indong mga kakairiba, Remy Araneta Mendones, and mga Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako man po ang sa indog lingkod, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. Ini ang programa na magiging kakampi kan mga inaapi. Ang programang magiging kasurog kan mga Bicolano, makakatabang kan mga nangangaipo. Ini ang Tabang Ora Mismo. Maray na pagkahapon, partner. Masiram na hapon, partner! Partner, espesyal ang aldaw na iningon yan pagkahapon. Espesyal ang magiging episode Tama. kanyan. Kumbaga, partner, ini ang aldaw na haluytang pigalat-halat na mapunan talaga. Correct, partner. Kadako kitang mga kababayan na matatabangan in terms kan sa indang mga problema. Oho, ngunyan ang aldaw, partner, na mamumundag ang sarong programa na magiging makabuluhan, kapakipakinabang, asin talagang malalauman kan mga kababayan tang Bicolano. Ibig sabihin, partner, sa mga kababayan niya itong nagagabatan sa buhay, igwanin solusyon. Oho, so mga kababayan tang pasan nila ang daigdig. Ini ang programang magianan sa indang pagmate. Correct. So, alagad para mas maliwanagan kita, partner, Oho. kan pinaka-obheto kung nata minukna iniong programang Tabang Ora Mismo. Kumbaga, partner, para maaraman kan mga kababayan tang Bicolano ang pinakasustansya kan programang ini. Maaraman tango niyan, partner, kung sisay ang nasa likod kan programang Tabang Ora Mismo. Yan, kumbaga, ngunyan madidetalye sa mga kababayan tang Bicolano, asin malaog sa indang puso, asin isipan kung nata iminukna ining programang ini. Correct, partner. Ang tao na nasa likod kan programang ini mahigos. Matinabang-tabang, nagmamalasakit sa mga kapwa Bicolano. May dakulang puso. Pilantropo. Siyempre, makajos.
haluy nang nagtatabang puun pa ka ito, sundo mo niyan, asin sa mga masunod pang panahon. Correct yan mga ka-aksyon. Daing iba, ang tao na nasa likod kaining programang Tabang Ora mismo. Ang taong may bulawan na puso. Daing iba, mga ka-aksyon, si Congressman Saldico. Saldico. Maray na pagkahapon kong. Maray na hapon sa Induga Boss. Opo. Maray na po sa mo Joshua Remy. Opo. Kung tamang-tama po, pinagmaray talaga na digdi po sa programang ini, kumbaga ngunyan ang primerong aldaw, iminundag ang programang ini na talagang magiging kapakipakinabang sa mga kababayan tang Bicolano. Pero importante po na maipasabot maipaintindi ta sa mga kababayan ta. Ano man ang po tabi kong ang pinaka-mayor na rason kung naisipan mo po na imok na ining Action Co Center, imok na ining programang Tabang Ora mismo? Well, inot na inot before pa man kita naging representative kang ako Bicol Party List. And bago pa kita nagkaiguang ako Bicol Party List and before pa kita naging chairman kang ako Bicol and before pa nagkaiguang party list system since 2006 and even before pa mag 2006 kan Riming, nahiling taga-boss ang mga nagiging paulit-ulit na problema kan sa tuyang mga kababayan na Bicolano na daing katapusan ang problema, pagtios, pagsakit kang mga nangyayari sa tuya. So, lalo na niya nagkaigwa pa kitang pandemya, no? So, talagang kumbaga never ending ini. So, mas maray na para mas mapagian, mapakaray ang magkaigwa kita kaining tabang ora mismo iranita sa tao. Diretso ang pagtabang sa online and sa social media. Opo. Para maging available po tulos sa tuyang Siguro pagtabang. kung epekto po ini kan supag para ikot mo sa Pagparalibot manlain-lain na ni lugar Kong, kan oho, Bicol Region. nailing siya kan Na- nasa kung paano magtabang si Congressman Saldi. Nakakaulay ni Kong sa mga ordinaryong tao. As in, nadadangog mismo ni Kong so agrangay kan mga kababayan. Correct, partner. Yes, yun ang nangyayari. Kakaikot tayo ni and marumduman taman ka ito. So SOS Bicol, dinarata mismo sa national media, nag-chartered kita ka ito kay plane para mapaaram ta sa national Government. na national government. Sa papaagi kayo ng tabang oras mismo, iguana kitang sa diring video, sa diri kitang programa, kaya tanang data na kay Puansin na mag-asa sa indan kung iluluwas inda inin. Ikita na mismo mapaabot sa inda sa gabo sa satuyang mga kababayang Bicolano kung ano man ang problema, ini ang magiging conduit para iagad ta ang tabang na pigahagad sa tuyang tabang kang sa tuyang mga Kumbaga, Bicolano. kung gusto mo po na mahiling kang national government, kung ano ang realidad, Realidad. ang tunay na senaryo na nangyayari sa Bicol Region. Yes, Yan. and Oo. it's the program. Aside kay ang tabi kong, sa paagi kay ning Action Co Center, ano talaga itong pinaka-objective, pinaka-objeto kung natag Yeah. binilog tayo ni? Well, yun na itong pinakaano ta para ini maging one-stop shop sa gabos na proyekto kang Ako Bicol sa pagtabang kang proyekto kang Ako Bicol. Yun na ini ang gabos na pwedeng dulukan na dahil ninda kay puhan magpasiring lalo na ngunyan ng pandemya. Pigibot tayo maging easy access through the social media para matabangan kay tayo ni mga naapi, nalalag sa alanganin, Oho. or in times of kalamidad, no? Lalo na ining sunod-sunod na sa tuyang kalamidad, na pwede tatulos mo padarang ki asistensya, harap kang ginibot kang nangyari sa pandemya sa Manila, pigduman tam bilog na Calabarzon, Batangas, Laguna, and bako lang sa tuyang kababayan ng mga Bicolano, kung hindi pati ang sa outside kang Bicol region sa bilog kang nasyon na kaya tang abuton sa pamamaagi kang sa tuyang pagtabang. So, Kumbaga, buot sabihin, partner, mahiwas talaga ang kamautan ni Congressman Saldi na Tama. magkatabang. Bako lang sa mga Bicolano, ha? So, Tama. mga kababayan niya itong nasa luwas ka Kasi nasyon. automatic na partner na so anong na probinsya na nasa loob kan Bicol Region, Aha. dati nang pigigibungan Dati Ako na, Bicol Party oo. List na pigpapaabutan ki tabang, pigdadarahan ki mga ayuda. Ang gusto ni kong pati sa mga kababayan tang nasa luwas kan Bicol, sa Maabutan mga ni kababayan tabang, tang oo. nasa abroad, pero Aha. Bicolano. Correct. Aside from mga Bicolano nga ang Ako Bicol, si Congressman Saldi, may mga natabangan lalo na kang panahon ng pandemya, may mga Bisaya nga na natabangan si Kong, may mga Ilocano.
Buda, pag hiniling mo, so sasabi ni Kong na kung minsan kaya, nare-reparo lang kita pag may kalamidad. Pag may kalamidad. Ang gusto ni Congressman Saldi All Tabi, throughout, maski warang maging pandemya, warang permanente. kalamidad, ang serbisyo na pigtataukan ako Bicol with Congressman Saldi. Iguanin, one-stop perme, shop oo. na mariparo sa gabus na panahon. Okay. Na-mention ni Congressman kung ano ang pinaka-obheto, kung taano ta binilog ining tabang ora mismo. Aramon ta mismo kay Congressman kung si Isay ang mabibenepisyaran kaini ang mga programa. Opo. Well, ang mabibinipisyaran kay ni ang gabos na lalaki, babae, ina, ama, si lola, si lolo, si kuya, si estudyante, gabos Parauma, na parauma, parasira. all kinds of sectors, demographic, parauma, parasira, laborers, lalo na itong mga kasaraditan. Ito ang nangangaipo talaga kay tabang dit sa naini sa tuya pero sa indada kulang bagay. Opo. So mga piga-ipit, piga-api na day makatrabaho o padipisilan, ano? Dipisil sarupa, dipisil magnegosyo kumisan sa sarong government, no? Sa agency. So kung ano pwede ta sindang matabangan, kung sindaman medyo naapi and piglalamangan. So, daing pipilion po ini Kong. Pipilion. Pipilion. So, Dahil kita. At magayon saka, partner. aram mo, ining pigtataram ni Congressman Saldi Tabi partner. Although, may mga government agency kita na may mga pigigipon na Oo, mga tabang. Kaya tama. lang kung minsan, Napapahaloy ang proseso. napapahaloy, Oo. buda, kulang sa manpower, Aside kaya, kulang sa sa mga pag-asikaso. kababayan niya to, kulang sa kaaraman. Kaya sa paagi kan sa tuyang programa, maigigiya ta. ining opisina kan Action Co Center at saka ining tabang ora mismo na binilog ni Congressman Oo. Saldi, augmentation and support Augmentation ini. and Yes, support also na kan. matabangan ta sa mga kababayan Yes. tang nagtitihos. And also, siguro man to encourage man sa mga government agencies or government officials na kita man maging example sa paagi kayo ng programa, ma-encourage sinda to do positive work instead na so kanya-kanya sinda mag-igos para makatabang man sa tuyang mga Magayon ang kababayan. partner. Opo. And apwera kung kay itong mga pagtabang na pigsasabi, may naminsunar ka mo subago na maliban sa pagtabang, pwede man na idulok digdi sa programa, so may mga libok, may reklamo, dahil kami na asikaso Tama, ngayon. tama. Halimbawa So ano sa pang mga ayon sa di gobyerno. ano pang mga tabang ang pwedeng irani digdi sa Action Co Center? Yan, so dati tang pigikibo sa kabuhayan, sa edukasyon, sa health, So may mga problema kung legal. problema legal sa mag-agom sa pamilya, ano ang proseso sa so igwa po kitang mga lawyers na luminaries na maray ang na pwede sa magtauki abiso advice para maipagaan ang saindang buhay bako padipisilan iyan ang kaya popular ang satuyang presidente ng national government dahil yaon po ang malasakit. Gusto tayo i-expand ang pagtabang. Ako Bicol ever since is talagang tabang sa mga kasaraditan, tabang sa edukasyon, tabang sa health, tabang sa gabos na livelihood and so hopefully mapagaan ang satuyang mga buhay. Opo. At kung ika po, Mga magayunon partner oo. ang kamauutan kan sa tuyang haluin na si congressman. Congressman na nagtatabang sa pribadong sektor pa siya Sa bago pa siya naging representante. Yes. Okay. Kung ano ang nahihiling mong, gusto mong, kumbaga, puturo kan Bicol Region? Anong Pangaturugan. pangiturugan mo Oo. sa mga kapwa mo Bicolano? Well, ang satuyang pangaturugan talaga is mapakaray ang saindang kabuhayan, gabos kita maging maugma dahil mapakaray ang pagkabuhay, mapakaray ang pagkabuhay kang lambang sarong Bicolano na mapagaan, bako mapadipisilan and hopefully gabos kita umangat. Kumbaga, kung gusto mong mahiling na ang Bicol Region as a whole, mauswag na Bicolano. Mauswag na, Mayong nagtitios, gabos nagtatarabangan. So, magayonon partner Asensado. ang pangaturugan ni Congressman. yes, kaya nga ni ever since 20 years ago piguulukan kita kang international airport dahil nagtubod na magigibo ta po ining international airport through Senator Arroyo. Kinaulay takang nabubuhay pa siya na sabi ko, sir, this will be your legacy. And nangyari po yan. We're doing the cruise terminal, the train, hopefully. So, gabos po yan, magkakaigwa kita ki realidad sa development. Permit kita number 2, the poorest region. Hopefully, with this opening of the international airport, the train, gabos na infrastruktura,
yaon po kita sa puro kan Luzon, kaya man kita medyo harayo kita sa sentro kang ekonomiya, no? But we ang sinasabi tangan ni kang 1998 pa pag opening kang Misibi, sinabi ta na we will make Bicol as the part and the tourism center of the as long as sinasabi nga ning we built it and they will come. Okay. Kaya po ini sa Bicol yaon po man kita na pag-iisip ta na dagdag ini tabang ora mismo makadagdag sa ikarahay kan sa tuyang mga Mahiwason partner ang Opo. pangaturugan kan sa tuyang congressman. Patunay ang partner na ang puso talaga ni Congressman Saldico nasa mga Bicolano. Opo. Mga tugang, dakul pa po kaming pag-iirestoryahan at siya ni Congressman Saldi. Dakulong po kitang mga nadadangog na mga magagayo na plano para sa futuro kan Bicol Region. Antabay po kamo, magbabalik ang tabang ora mismo. Ang namimiss ko siya sa iya, marinumdum siya sa mga magurang, sa mga tugang, pag iyaon ito digdigon. Siyempre gusto kong sabi yun na, te padangat ka, padangat may ikayaon na kami. Mahal kita, ma. Salamat na lang mas pag-alaga sa mo. Daw, may ka na padangat may kahit ka ma. Mga kapuso, naging mukha na po ng Pilipinong naipit sa sistema si Michelle Silvertino. Siya po Nga yung masawi si inang Michelle Silvertino habang naghihintay ng bus pauwi sa kanila sa Camarines Sur. Noong June 5, 2020, namatay si Michelle. Sa kagustuhan niya makabalik dito sa Barangay Burabod, 5 araw daw siyang naghintay sa isang overpass sa Pasay City malapit sa bus terminal. Pag uli kayan digde, may nakuha pa dayan yung papel duman sa burubag na itong uraklay niya baga. Sabi na ako nga si Michelle Silvertino, single mother, may aki nga akong apat. Tapos iyo to, naghagan man na ako naning tabang, mayo man na gustong tumabang. Makulog sa bota. Tigharagadan kong tabang. Di lamang mo. Man, tara mo, tabang. Nagpapasalamat ako sa nagtabang sa kuya ning ako Bicol sa mga piktarao niya para sa mga makuapo ko ining mga panindang sari-sari store para ipag sa mga aki alalay sa pag-eskwela ninda. Kaya dakula ko pong pasasalamat sa ako Bicol partilista yaon ang tabang ninda para sa Samuya. Sana po bahala na lang ang Diyos na magbalo sa Ilugabos. Ako po nagpapasalamat sa imo, Congressman Elizalde ko, sa tinaumong tabang na tindahan. Nagtatabang sa pangaraal daw na pagbuhay ni. Takula po ning tabang sa mo. Sa mo yung magturugang. Ang tabang kang ako Bicol. Ay ako ang kong Congressman Elizalde ko. Nagpapasalamat po ako Congressman sa dakulang tabang mo para sa kuyang pamilya, sa kong makuapo. Sana po dakul pa kamong matabangan na arog mi. Habang nabubuhay kami, dahil man kami makakalingaw sa imo.
Nagbabalik ang tabang ora mismo kay Bahan Tapaman Giraray si Congressman Saldico. Pero para sa karaman nindo tabi mga kaaksyon, gabos na staff ka na tabang ora mismo asin kan Action Co Center nagsairarom sa pagsunod kan health protocol. Gabos po kami nagsairarom sa test, sa rapid test ang aning i-share ko. Kumbaga, partner, sa panahon na ini na igwa kitang pandemya, kita mismo digdi sa Action Co Center and tabang ora mismo nagpasiguro. Okay, nagsunod kita partner sa pagpapautob na health protocol kan sa tuyang gobyerno. Tama. Dapat magsunod kita, tangarig, makalikay talaga kita sa hilang na ini. Alright. Sa puntong ini mga kaaksyon, may makakasabay kitang sarong persona kung sa nagahagad ini ning tambang para magkaigwa siya ning wheelchair. Kay bahantangon niyan si Kamer Salting, hali pa ini sa Ginubatan, Albay. Maray na pagkahapon na Kamer. Maray na pagkahapon din po. Oo. So, kumusta ka, Kamer, ngunyan, despite kan sa imong pigbamati? Kumusta ka? Ano ang sa imong kamugtakan? Medyo po, manda ta Oo. dahil sa kamatian ko nga na. Kimer, pirang taong ka na ngunyan? 23 po. Iyan ang kamatian mong yan? 23 na taon mo naman na... Alin po, so di nakalaka. Oo. Iyo po. So, ibig sabihin, puon kan pagkaaki ka, iyo na talaga iyan ang sa imong namamatean. Iyo po. Kumbaga, So, para sa 23 na taon naman, partner, na medyo pigdadara niya ang kasakitan na yan. Saro po si Kamer na polio victim, kaya ang ang kasakitan ni Kamer, iyan nga ning day ka nakakalakaw. So, Iyo po. Kamer, despite kan sa imong kamatean, positibo pa man girarayan sa imong pagiling sa buhay. Iyo po, dyan lang gilin po ang may pag-asa pa man po. Opo. sabihin. Kimer, sa sitwasyon mong iyan, may mga gusto ka kuta nagibuhon na day mo nagigibo. Iyo po. Halimbawa, Halimbawa, magtrabaho, mag-adal. Di ko man nagigibo dahil sa kalagayan ko. Pero, So, ibig sabihin, napundo ka kan sa imong pagklase. kumbaga, limitado ang mundo mo ngunyan. mm, Oo. Uni na, Kamer, 23 anyos ka na ngunyan. Ang hapot, pati ba so love life mo, apektado? Nagkaigwa ka ng bata? iyo po. Okay, Oo. Ibig sabihin, makolor ang sa imong love life. istoryahin daw kami ning Diit na istorya lang kung paano mo nagkumbinser sa iyang girlfriend. Oo. So, sa imong girlfriend. na may kamatian kang araw kay medyo dipisil baga ang pag-ilusyon. Ano po kasi, po kasi ako sa ALS. Nag-adal ako sa ALS. Tapos, naging magkaklase kami. So igwaman siya ning Adama po. So, ika ang nagpahiwatig na kursunada mo itong babae. Iyo po, inagad ko po sa ano niya. Kunyari, Kamu pa hanggang ngunyan. iyo po. So gusto sabihon, maski na nga ni medyo nadidipisilan siyang maglakaw, may nagpapaligaya sa kanya. Aram ko, Kamer, gustuhon mo magparahiling ng basketball. Iyo po. Magayon, parang sabi ko kung normal na ako siguro, asaro man ako nag-aamin. Gusto mo maging So gusto basketball mo magutan player. na mag-basketball. Oo. Ibang klase baga partner ang pag-dribble sa kapag-shoot. Yes. Kamer, kay bahantagon yan si Congressman Saldico para at least kung igwa kita nin, kung igwa ka ning kahagadan or ano pa man, yaon Para si maresolbiran Congressman. so kadipisilan mo sa paglakaw, ano so gusto mo talagang irani kay Congressman Saldi? Idirekta ta kay Congressman Saldi. Gusto ko lang po sana ning agad ning konting tabang, magkaya man lamang ning wheelchair. Tapos sa pang suporta po sa bulong na may ano po kasi ako sa kidney. So, Tapos, nagda-dialysis ka? di man po. So parang may kidney stone. Tapos nung sarong bulan, nagpa-check up naman ako. May ano na naman ako sa tulak. Parang so pag parang may diferensya siya. Okay. Tapos sabi ng doktor, kung gusto mo ma-sure na okay ang tulak mo, mag-ano ka, yung ano po sa tawag? Ultrasound. Hindi po, X-ray? so ano? MRI, CT scan. Colonoscopy po. Colonoscopy. Okay. Mailing daw sa tulak kung may diferensya talaga. Kaso mahal po pala yun. Sige, igwa kitang ano dyan, pwede may kamatabangan dyan kay Salamat Kamer. po. So, pagpa-check up mo, pati sa ano. So, anon ta sa medical, igwa kita. Yan ang Salamat po. programa, Malakang sa mga tabang na programa po yun sa kang, kuya. sa tuyang... Actually, Kamer, so primero mong kahagadan kay Congressman Saldico, yaon na tulos Ayan, ang hinot mong kahagadan is magkaigwa ka nin wheelchair. Brand nyo. Oo, tanganing gusto mo man makaduman-duman ka sa mga lugar na gusto mo parupasyaran. Oho. Tanganing kasi aside kayan partner kung nata siya nakakaduman man kung saan ka mautan niya, igwang may nag-aalsa. may So, nagbabaktot. gusto mong sabihon, ang
parang ngunyan makapag luwas-luwas ka, may nag-alsa sa imo pirmi. Sisay nag-alsa sa imo? Mga barkada. Mga barkada. Mabuhay ang mga barkada. Mabuhay. Maray na tao si Kmar kasi despite kan sa iyang kaninan, igwa talaga sa iyang nagmamalasakit. So, Kmar, tatawan mi ning kagianan an sa imong buhay ngunyan, Hali sa sa imong puso ni kahagadan. Congressman Saldico. Hali sa puso ni Congressman Saldico. Mga kaaksyon, ang kahagadan ni Kmar na magkaigan ng wheelchair. Ora mismo! Ora mismo, ang sa imong bagong Salamat po. wheelchair. Bigyan ng wheelchair yan! Ni Congressman Saldi. Ayan. Yan. Okay, Mer. Yaon dyan sa atubangan mo sa wheelchair. O, nahiling mo na? Nahiling mo na. Hindi po ako makapaniwala na Yan ang bago mong barkada. Kung baga partner sa ibabaga, ang mga instrumento, ang mga auto, pigo konsiderar na agum. Oo. So iyan ang magiging agum mo May muna. nag-aalsa sa iyang mga barkada. Ngunyan, nadagdagan sa barkada niya. Congressman, Ang panibagong amigo, si Kong. Message Kung- mo po, Kong, ano para kung kay ang Kmar. masasabi mo kay Kmar na medyo ngunyan, naka-smile na siya, Kong eh. Aha. Well, Kmar, sana makatabang sa imong wheelchair, mapaganang sa imong buhay, magmate, and mapakaray, especially sa imong health, no? Na sinasabi ko sa bago. Aside from that, paano ka nabubuhay, Kmar, yung papa ko po, nagpasada po ng tricycle. tricycle, okay. Kami nagkuwang pang oral daw. Pangoral daw. Si mami mo, Kmar? Mama ko po, patay na po. Patay na, okay. So, si kayo mo magkasabay, kamu lang magkasama kasabay ni papa mo sa harong? Yung papa ko tapos lola ko po. Lola mo, okay. So, ano mo, take ka ibang wish, ito lang na Oo, samantalahon mo na kay Ben. Ah. Direkta ka mismo kay Direkta Congressman. kay Congressman. Sigapot ka naman. Igahapot Baka ka may kung iba ka ano pang pa. wish. Gusto ko man po parang sana makator. Tapos siyempre, Makator. doon ko man lang Legazpi. Aha. Parang Okay. gusto ko man po. Pero kung gustong makabot sa Misibis, Gusto makaabot So, sa mo misibis. magpamisibis. Opo. Doon ka mag-date si girlfriend mo. Yan, daw. dapat Okay. Gusto ko po yan. At saka siguro, sige. samantalahon ko na kay Mer, Norin, may plano ka magpakasal. Iyo po kaso, Kuhan mo ng ninong si Kuhan mo ng Congressman ninong si Saldico. Congressman. malaking tabang na po yan. Salamat po. Tama-tama ta, kung igwa po kita ni Pigigi mo. Igwa yung programa. Mas pwede. Sa masunod na schedule kong siguro, Sige. Pwede sabay talaga mo na siyang po. isabay. And aside gaya na pigpromesa sa imo ni Kong, as in itataon sa imo ni Igwa pa? Kong, igwa pa. May uulion ka pang groceries. Uy, may Ayan. pasalubong ka kay Lola mo. And of course, May kuyan pa, may pasalubong kay Lola. ayan, Sige. may solar lights man partner. Tanganing maging May bagas pa. maliwanag an sa imong buhay. Ayan. So, Kiber, may wheelchair, may mga grocery partner. sorpresa pang regalo si Congressman Saldico. So, kaagadan mong mag-tour, makakaabot ka sa Misibis. First time na pagpakasal makaanto sa Misibis. sagot na ni Congressman Saldico. So, pagpakasal mo, ninong pa siya. Nauugma ko na ako partner para kay Kamer. So, ngunyan, Kimer, ano ang mensahe mo na gustong ipaabot kay Congressman Saldico? Salamat po dahil po mo parang di ko narating sa buhay ko. Parang maski pa paano, maski siring ako sa naranasan ko sa kogma na di ko ma-expect na Napapaluha si Kimer, partner. bigla lang po talaga tayo. Oo. Aram ko po, Natural iyan partner. grabe ka po natabangan na tao. Nagpasalamat po ako dahil saro ako sa natabangan niyo. Kumbaga, Kimer, one-stop shop talaga ini. Ang primero mo man sa nanghagad, wheelchair. So, panduwa mong tour, ayos na. So katabangan siya sa iyang Salud. salud. Okay. Tatabangan pa ni Congressman. So, yan po mga tugang ang patunay na ining programang ini talaga po na ora mismo Ora ang mismo, pagtabang partner. hali sa puso ni Congressman Saldico. Alright, so di pa matatapos mga ka-aksyon ang satuyang pagrestoryan as in pagtabang sa samuyang pagbabalik kadakol pa kitang pag-urulayan. Ang tabay sa nakamo mga ka-aksyon, mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kung minsan nga kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol,
Maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo din. Gusto sa inyo po sabi, dakula ng samuyang kaumahan na mahiling na kamo ma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos ang matawan ko sa tubig na ma-realisar ang matawan ng itulan para po maikot we want to focus po in it. And hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mi ko niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguruhan 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kuminsan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa Upland, hindi kayang abuton sa Water District dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mi pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik pa ang tabang ora mismo. Sa puntong ini mga tugang mga kababayan, makakaiba ng taman digdi sa programa, ang mga taong magiging kapartner ta sa pagtabang, sa pagtaunin asistensya, pag-alalay sa mga kababayan tang Bicolano. Makakasabay tangon niya na pagkahapon si Binibining Sally Loses, kan Ako Bicol Party List. Yaon man po mga tugang si Attorney Edward Barredo na makakasabay ta mismo digdi sa laog kang programa. And nasa telepono man, ang sarupang batikan na abogado, si Attorney Ramiro Bores, para man maisiyan and maipaliwanag sa mga kababayan tang Bicolano kung ano man po ang asistensya legal, tamang-tama pati, yaon siya duman mismo sa opisina ni Congressman Saldico sa Congress, siguro mas mapapadali ang pagdulok and pagrani ta sa iya, asin digdi sa mga kapartner ta sa programang ini natabang ora mismo. Partner, inuton ta si Miss Sally Luces, saro siya nga political officer kan Ako Bicol. Aramon ta, Miss Sally, ano po ang mga pigo-opreser na tabang kan Ako Bicol, asin kan tanganing maraman kan sa tuyang mga kababayan, kung ano ang mga manlain-lain na tabang asin programa kan Ako Bicol. Okay, good afternoon po.
muna sa Indong Dua, Miss Bicolanang Maharut, and Mr. Siram. Uy, masiram na hapon. Ay, Binibining masiram, Sally masiram. Loses. Masiramon po Ganun, talaga. masiramon pag nangugon, an masiram na Nay, aram mo, pagkahapon. si Binibining Sally, saro ini sa mga nagdadala ng good vibes eh. Correct. Pero may nakasmile partner, maski sa kami nagsarabatan, pero may Pag sinabi nakasmile. mong ako Bicol, pirming yaon niya. Dapat partner kasi ang pagsirbi dapat hali sa puso. Hali sa puso. Pag nakasmile ka, ibig sabihin ang pagtabang mo bulados. Nagpupuon pa sa ng ako Bicol, yaon na si Oo, Binibining ibig Sally mong sabihin Loses. partner. Aki pa ako, yaon na siya yaon. Oo, pira ng taon na ako Bicol, yaon na talaga siya. Oo. Patunay yan partner na siya mismo, pagpapadaba niya sa iyang trabaho. Opo. Oo. So, Binibining Sally, anong mga katabangan? Para lang sa kaaraman, ininformasyon kan mga kababayan tang Bicolano. Okay, para po sa impormasyon kan sa tuyang mga kababayang Bicolano, ang tabang po kang Ako Bicol Party List, uyan po ang tabang sa edukasyon, tabang sa karahayan, tabang sa kalamidad, tabang sa kapalibutan, asin tabang sa kabuhayan. Okay. So dakulon palang partner ng mga manlain na tabang or areas na pigo-opresira Tama. na ako Bicol. Pasadahan talang kidiit para medyo mas Mas mapasabot sa to yung mga medyo may kababayan. detalye. Oo. Pag sinabi mong tabang sa edukasyon, ano yan? Ini pong tabang sa edukasyon, ini po ang aspetong para sa edukasyon, sa pag-aadal. So, kumbaga, educational Asistensya. assistance. Opo, asistensya po sa pag-aadal. Ibig sabihin po, para sa educational assistance, na kung saan po ang Ako Bicol Party List, nakipartner po sa mga ahensya ng gobyerno. Arog po kang DSWD. Ayun. Na kung saan po, nagtatao po ng educational assistance ang Ako Bicol para sa mga pamilyang tios. Oo. So, aramta na para yan sa edukasyon na Miss Sally. So, ano ba? Pwede ba dyan ang elementarya, high school, or college sa naman? Ini po ay para sa kolehiyo. Ayun. Kasi po, pag elementary o high school, igwa po kitang public schools. Kaya sa... Kumbaga, para sa Indo, mas kinakaipuan ng asistensya pag abot na sa Pag-abot kolehiyo. sa Ayo po, kolehiyo, totoo po. oo. Taang pag-adal sa kolehiyo, medyo may kadipisilan. kadipisilan. Mahal po baga ang tuition sa kolehiyo. Kaya Okay. dyan po, nagpo-focus po ang Ako Bicol Party So, List sa asistensya educational. sa mga nagkukulehiyo. Opo. Particular sa mga tios na Bicolano. Opo. Okay. Okay, yan so tabang sa edukasyon. Pag sinabi mo naman na tabang sa karahayan, ano yun eh? Ini po ay manungod po sa pagtabang sa salud. Araw Aso po- mga nauospital. Opo, Na-hospital, na-hospital. may So, mga Mapadialysis. kamatian iyo po, sa sa may mga hawak. kamatian po sa hawak na araw po kan kaipuhan po kay maintenance sa mga bulong. Kaya saruman po iyan na pagtabang sa pagkaigwa po kay wheelchair o sa walker, kung ano man po, basta para po sa salud. Okay. Yan po ang karahayan. Ini naman na tabang sa kapalibutan. Medyo gusto ko lang malinawan Gusto ini. mo masabutan kasi pag Nay, sa sinabi mo primero partner kong pag-intindi, kapabilitan, ano ba yung kapalibutan? Sa bilog ba or ano? Nay, Para maraman ka dito yung mga sa initial kababayan. ko kayong pagkaintindi partner, tabang sa kapalibutan, baka niya ko iibanan ako ni Binibining Sally maglibot-libot. Oo, around Ano the ini? world. Iyo, totoo yan. Malibot-libot mananggad kita para maglinig kang sa tuyang kapalibutan. Ayan, pagpadaba sa environment. Opo, para sa pagpadaba sa tuyang kapalibutan, ang magtanom kitang mga... Tree planting. Yes, opo, mga Clean up drive. Clean up drive. Uy, Coastal bistado clean din up. ang ako Bicol sa So, pagtabang sa paglilig kapalibutan. dyan sa mga gilid kang kadagatan. Opo, Oo. totoo po yan. Kasi ini po, saro po ining programa kang Ako Bicol para sa kapalibutan para po maibiteran ang pagkakaigwa po ning kalamidad. Okay, naminsunar mo ang kalamidad. Ini ang pinaka-importante. Tadig dinamid bida ng Ako Bicol. Okay. Pag sinabi mong tabang sa kalamidad, Ini po, automatic ang Ako Bicol Party List, yaon ora mismo, tabang ora mismo ni Parang Congressman ang Saldico. ako Bicol, arog man kayan. Opo. Maski sa anong problema, ano man ang mga senaryo, Automatic. automatic yan ako Automatic. Bicol. Iyo po, totoo po yan. kaya baga, ang sabi, katabang na, kasurog Kasurog pa. pa. Opo. Tunta na bagay yan partner ta, mas ito pa man talagang ang ako Bicol ang presensya permiyaon. Oho, talagang pigtutuo mo talaga yan. Siyempre partner, Oo. kinakaipuhan, tagaruman sa nanhali sa puso niya partner. Yan. Na, Opo. An sa So, iyang ining tabang sa kalamidad, kapamilya partner, nasa puso ade. Ining tabang sa Oo. kalamidad, talagang durdiretso ini. Iyo po, dire-diretso po yan. Taaram Maski nindo- anong klaseng kalamidad. Opo, maski anong klaseng kalamidad. Aram po nindo ang sa tuyang mga congressman, lalong-lalo na po si Congressman Saldico, dahil nagkakaturog, magtabang lang po sa tuyang mga kababayan pagka nagkakaiwa pong kalamidad. Ayan. Okay. So, totoo yan partner, dahil nagtuturog si congressman na dahil talaga nakakatabang. Klarado ang mga Okay. paliwanag ni Binibining Sally Loses
kung ano ang papel na ginagampanan Kan kan Ako Ako Bicol para makapagtaunin ayuda katabangan tuyang mga kababayan. sa mga kababayan tang Bicolano. Oo. So dai ini magiging kompleto maging mga kaaksyon kung dai kita nin aspetong legal. So kaibahan tangon yan si Attorney Edward Barredo para masabutan tangon yan mga kaaksyon kung ano man na mga asistensyang legal an itatao sa tuyang mga kababayan. Maray na pagkahapon po, Attorney. Maray na pagkahapon po sa Gabus, sa imo po Mr. Siram, as in sa imo Miss Maha Salvador kang Bicolandia. Dai ka dyan nasala, Attorney. Pero nariparo mo si Attorney. Sige po. May kapandukman artista eh. Si Alden Richard. Bako, Si Sir. Derek Monasterio. Oo, medyo Nakasubaybay magabat-gabat kita. pa. Nakasubaybay kita, partner. Sa liwat tabi, Attorney, maray na pagkahapon, gusto mi pong maraman, Attorney, kung ano ang mga serbisyong legal ang pigo-preserta, tanganing makatabang kita sa Kumbaga, mga Attorney, kababayan. ano ang mga kaputan kan mga kababayan ta na siguro nagdadara ng kalibungan sa inda na pwede tang maipaliwanagan sila? Oo. Manungod po sa mga asistensya legal, paagi po kayo ng tabang ora mismo kang Action Co Center. Kami po sa legal po makakatabang kami para matabangan ining mga kamanuan tang Bicolano, lalo na po ini mga saradit na mga businessman kasi po mahihiling ta kadaklan po na mga legal na kahaputan is manungog sa sibil, sa kriminal, pero po hindi na po nahihiling ining mga negosyante na saradit. Ayun. So manungod po digdiga po kitang mga layi, lalo na po ining mga tax kasi po ang mga tax na po ang iba ng mga negosyante gusto man mag-comply. Okay. Kaya lang po dahil po sa komplikado ang pagbasa ta kaini mga layi na ini, nagkakaigo po sindang kadisganaran Oo, na kung dahil na minsan mag-comply. nalilibong po sinda duman sa mga prosedimento. Oo, kasi aram mo, kadakol kita, Attorney, mga kababayan, na diiman sa pagmenos, igwa talaga ng mga kababayan na diit ang pagsabot in terms of Actually, legal. tama si Attorney. May mga kababayan tang gusto man magpuun ko ta na ni saday na negosyo. Na negosyo. Gusto man maghanap buhay. Alagad pagmati ni dagaro ngaya Deprive dipisi niya na kung kami, ano-ano oo. ngaya ang mga pigre-require sa Deprive buya. niya kami for ano ngayon sa mga requirements, medyo magagabat Aron kan ang mga sinda. gustong magnegosyo sa transportasyon, Attorney. Paano ta sinda tabi, Attorney, may gigiya? Matabangan ta po sinda poon sa pagproseso hanggang sa pag-comply kang ibang mga requisitos. Kasi po kita sa legal, siyempre po may mga aram naman kita manungod sa mga law na related digdi sa mga pagninegosyo. Lalo na po ining tax po baga na very issue siya ngunyan dahil po sa pandemya. Dahil ang mga negosyante Opo. tinamaan sinda, then eventually magsisettle pa sinda ka mga taxes. Ang gobyerno ta po may mga remedyo man na pigtatao para mabawasan ang sa indang mga obligasyon sa pag kitaxes. Kaya lang dahil nga dahil nasasabutan, paagi po kayo ning tabang ora mismo ang indang sa indang mga kahaputan. May maalalay sa inda. May maalalay sa inda. Last na lang nakaputan, Attorney. Ngunyan na nagpapadagos ang pandemya, nagdakul ba or naglangkaw ba ang mga kababayan niya to na naghagad nin legal advice ali sa indong opisina? Manungod po sa mga advice po lalo na po sa sektor kang business igwa po sinda mga kahaputan kasi po ang iba po bagat tinamaan sinda so wala sindang income so ang nangyayari po eventually itatax pa sinda kang gobyerno so kay po anta po sindang matabangan na masabutan ang sa indang mga concern lalo na po sa pagninegosyo. Patunay, Okay. partner, talaga na grabing apektadong Tama. negosyante uli kay ning pandemya. Saro yan sa mga industriya and sektor na tinamaan. Tama-tama, partner. Nasa linya taman ngunyan ang saro sa mga batikan na abogado ang Chief of Staff sa opisina ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List, si Attorney Idol Ramiro Bores. Attorney, masiram na hapon po. Hapon po, Attorney. po sa Indoga Boss. And Nagpapasalamat akong inimbitaran manindo ako digde as Chief of Staff kan sa tuyang namumuta na congressman na si Ako Bicol Party List Representative Saldico. And ang sa iyang objeto po, sinabi niya nakasubago na matabangan ang mga Bicolano as in parang magkigwa kita ni na one-stop shop in terms of provision of help sa publiko, lalong-lalo na sa mga kababaang Bicolano, but not limited to Bicolano only, na in-explain yan na po kasubago.
Opo. Attorney, tamang-tama po. Yaong ka mismo dyan nakabase sa Congress, sa opisina ni Congressman Saldico. Agadan taman partner si attorney kung ano ang linya in terms of legal, kung ano man ang may tatabang niya sa parte ni satuyang mga attorney, kababayan. arugan na mention ni attorney Barredo Subago, so More sektor on man kan sektor kan mga negosyante. Okay. Oo. Sa lado mo po attorney bilang sarong batikan na abogado, ano po ang pwedeng mga idulok sa imo na kahaputan kan mga kababayan tangarig malinawan sinda sa aspeto legal? Ako po, bago ako nagserbi as Chief Political Affairs Officer ni Honorable Congressman Saldico, 23 years po akong nag-engage sa private practice and kadaklan sa sakuyang mga kaso, iyo po ang civil and criminal cases. So ang pwede pong maitabang ta sa publiko, ang pagiya sa inda kung ano ang pwedeng gibuhon kaya na problema sa mga aspetong iyan. Kung ma-file ki complaint, kung sa po madamento, siring man makakatabang man kita sa na po nindong duwa kasubago, mga problema nga kan mag-agum kung sa insinda maduman. Opo. Asin siring man attorney, kung ang mga... Yes po. Opo, attorney, gustong sabihon, pati may mga problemang mag-agum sa love life, limbawa, so idinulag kan agum na lalaki. So aki, pwede yan idulok sa to? Nagka-problema si Mrs. kay Mr. Tadain na si Mr. Nagpa-function as head of the family. Pirmi na sanang nasa bulangan si Mr. Oo, Dahil pastidyo na si Mr. Pwede tatabi yan, maidulok tabi sa Indo, attorney. Pwede po yan na maidulo kasi na matuturoan ta sinda kung sa insindang opisina maduman. Ayun. Taang gigibuhon ta digde, matawanan kigiya ang concerned na tao kung paano ninda gigibuhon ang sa indang reklamo para maituro sinda sa tamang opisina. Opo. Asin matawanan ki guidance legal. Opo. Okay. Kumbaga, tabi attorney, sa suma total, sa lado po nindo na mga legal advisor legal kan programang ini, advisors. kamo po ang magiging instrumento para matawanin giya, matawanin umaging instrumento para maituro ta sa mga kababayan tang Bicolano kung ano ang proseso na dapat nindang agihan. Pag-asa ka mo, attorney, kan sa tuyang mga kababayan na iguanin kagabatan sa buhay. Tama po yan. Tayan ang objeto kan sa tuyang mahal na kongresman na ang mga tao na may reklamo o may kahaputan sa buhay, lalong-lalo na sa aspeto legal, sa muyang kaming mga abogado, kami po ang matao sa inday kigiya para dai maulang ang investigasyon na pigigibo kang opisina. Of course, pag-abot po sa resolution kayan, itatao ta sa tamang opisina ang pagtao ki desisyon or resolution or verdict kang problema. Ang maitatao ta lang po ang pagturo sa inda kung sa insinda maduman ta ita po pwedeng ulangon ang investigasyon kang problema. Okay, maraming salamat Attorney Boris sa imong panahon as in oras mabuhay tabi kamo. So mga ka-aksyon, Salamat man, partner, Oo. kay Attorney Barredo. Edward Barredo asin sa satuyang magayunon Oh, asin binibining, sexing binibining Sally Sally Luces. Sino mga ka-aksyon ang satuyang magiging partner all throughout our program. Kumbaga, digdi sa programang ini, kung ano man ang mga idudulok nido, ini ang mga magiging katuwang ta. Katuwang ta partners. Kaya mga ka-aksyon, dahil lang kamo magali sa samuyang pagbabalik, igwana naman kitang matatabangan na sarupang persona na nagdulok sa tuya para manaan sa iyang problema matawanin aksyon. Sa samuyang pagbabalik, ang tabay sa nakamo mga aksyon, abangan nindo ang mechanics kan samuyang parapol. Sa samuyang pagwalta, digdi lang sa tabang ora mismo. Kang panahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container.
nindo kay Puhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada tubig. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Puhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kay yanta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay Gwaki. So ito maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na tamo maugma, tamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na ma-realisar, na matawan ng itulan para po maikot ng we want to focus po and we po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguruhan 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa
dulod, mga nasa upland, hindi kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaong mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon. Sa puntong ini, igwa na naman kitang maswerte nga makakaibahan, ta igwa siya nin kahagadan natatawan ta na naman in solusyon. Kaibahan tango niya na pagkahapon si Lola Rogelia Cocatana kana Ligao City. Maray na pagkahapon tabi Lola asina kaibahan man si Ma'am Jeanette ang sa iyang panganay na aki. Si Lola day na masyadong nakakatara. Kaya ba niya ngunyan sumatuan niyang aki? Si Manay Janet. Si Manay Janet. Manay Kumusta Janet? po, Manay Janet? Kumusta po kamo si ringman si Lola Rogelia? Maray man po na nakaabot po kami Pirang digdi. taon na po Manay Janet si Lola? 75 years old na po siya. 75. Ika po? 50 po. 50 years Maga old. 50 na po ako. Ikan matuang aki? Opo, opo. Okay. So, ini pong problema ni Lola na medyo nadipisilan na siya pirang taon na po yan na... Na-stroke po si Lola Rogelia? Opo, 1998 po siya na-stroke. So, pirmi ng Pirmi yan sa Saharong po. So, pagyaon po siya Lola, ay Manay Janet sa Indang Harong, sisay ang nag-aataman kay Lola? Sisay nag-aasikaso? Ako po. Dati po, sutugang ko ngunyan sa Manila na kaya. Oo, pero Kaya ako syempre na. may pamilya ka naman. Opo. So, Pabalik-balik lang po. pabalik-balik ka lang po. So, Sisay po pagkakaaga, permanente niyang kaiba sa arong? Mayo man po. susolo talaga Opo, siya. opo. Oo. Pero yan partner ang patunay na so pagpadaba ni Lola sa aki, ngunyang pigbabalik man ni Manay Janet. So pagpadaba kan aki sa sarungina. Yan ang kuyan partner, katangian kan pamilyang Pilipino. Oh, naiiling ko na medyo naiibi na si Lola Rogelia. Siguro talagang igwa siya ning halawig na panahon na namumundo siya hulingan ita. Sulo siya sa Indang Harong. Tapos So, may mga gusto siyang gibuho na Di man medyo niya day niya na nagigibo. nagigibo. Opo. Lalo na so pagluwas-luwas gayon sa arong. Opo. Opo. Kinamahilig man po siya dati ng magturutinda. Arinig ka. So, nagbubulos ang luha ni Lola Rogelia. Mati niya siguro na dakula ang pasalamat niya kasi nahihiling niya na nangunyan igwanin solusyon Garo sa iyang baga, problema, partner. Garo magabaton, partner. Napipil ni Lola na so nagkapiran niyang mga kahagadan. Garo magkakaigwangon niya nin realidad. Ni realidad, nin solusyon. So, kaibahan ta po ngunyan Lola Rogelia, Nanay Janet, si Congressman Saldi. Ano po so sa indong kaagadan kay Congressman Saldico? So, ano po talaga, ning na, kuha ko, so kading wheelchair niya po. Tapos, so, nagpasalamat po ako kung nataapan po siya ni Kadita. Importante po kadisa niya sa gusto man niyang magluwas. Para lang po sa kaaraman kan mga kababayan tang nag-aantabay digdi sa programa, so pigme-mentionar po na wheelchair So, kahagadan niya partner na kay wheelchair. Congressman Saldico. Aron po kan titulo kan programa ini. Ora mismo Naupo, Ang tigtutukawan ni Lola Rogelia, Yun na na po ang brand itinao. yung wheelchair. Brand yung Kay wheelchair Congressman. halin kay Congressman. Medyo partner si Lola medyo talagang napaibi. Ano Mati yan ko, Lola partner, sa kaugmahan? Ayun, happy si Lola. Hindi na po nakakataram si Lola Rogelia. Kaunti po, pero di mo masyadong maintindihan. Dai maintindihan. Opo. So, partner, Lola, ang tahan na po, Oo. tahan na kan pag-ibi. So, Siguro- aside po kang wheelchair partner, Oo. May mga sorpresa may pa. mga sorpresa pa kita. May grocery po kami nanay na itatao po sa Indo. Nanganingan sa Indo pong pag-uli. Igwaman po ka mga Maliban sa grocery, may cake pa partner para kay Lola. Ayan. No, rin ang birthday ni Lola. Sa
sa July po. Oy! Ay, already na, may cake. na. Oo. May solar light pa. May solar lights pa. Ayan po, Lola. Opo. Regalong handog po yan ni Congressman Saldico po para sa Indo. Partner, Congressman, nahiling po nindoan kamugtakan kan sarong may senior citizen, lola ta, na aron po kan pigmensionar mo so bago, dahil talagang pigpipili ining programang ini mapaaki or mapagura. Ano po ang masasabi mo ko? Ate Janet, Lola, sana mapagaanan sa imong pagmati, magkaugma ang sa imong malawi pa sa inyong buhay, no? And Ate Janet, igwa pa kitang ibang request, anong pwede ito pang Samantala mo naman ay Janet. Si madali Congress. na hiling, ano ba ang favorite ni Lola na mas mapapagba? in behalf ni Lola, Baka may gusto pa ka mo na sabiyon kay Congressman. sa iling mo, pangangaipon ni Lola, this is your time, your chance para maipaabot Pigapot partner ni Congressman, baka may paborito si Lola na gustong haloy-haloy niya ng dai. Sa maintenance po niya daw. Medicine. So, Medicine. po. Medicine. Medicina. Bulong po. Sige. Diba, we'll give, kawanta na siyang diretsong, financial assistance. Ohoy! Para siguro, then, So initialmente, may Initialmente, financial assistance may para may financial- pambakal na tulos ni mabakal na Bulong. tulos. Ay, yan ang pigsasabi ko sa imo partner. Pagyaon si Congressman, ura mismo. mismo. So, dahil po Ang kamo tabang. mauli, Lola Rogelia, Lola, Nanay Janet, na Nagbunot na Lola si Congressman. Nagbunot na si Congressman yung pambakal mong bulong. Ayan, Nanay. Maliban pa duman yan kung sa proseso na medical assistance. medical assistance. May medical assistance pa po kitang itatao sa Indo. Aside kayan, igwa pa po kamong pabalo na hali kay Congressman. Sa ako Bicol, kita sa LV ko kay Pon magpa-check up sa BRTTH, no? Mag-ano lang din, Okay. So, yan. Lola. Yan. Ayan. Talaga. Iba talaga. Yan pigsasabi ko sa imo partner, may bulawan na puso May talaga. bulawan na puso. Kung ano partner ang pangangaipuan sa tuyang mga kababayan na nailing ni Congressman na talagang nangangaipon. Hindi, makaskas ang kwan ni Congressman eh. Ang sa iyang pagmati eh. pagmati. Nailing niya tulos ko na so pangangaipo, kaya preparado si Preparado. Congressman. Agadon ta partner, ang mensahe mensahe, ni Manay Janet. Manay Janet. Anong masasabi mo, Manay Janet, sa ayuda, sa pagdamay at pagtabang ni Congressman Saldico sa imong mama and sa Indo po, tabi? Maraming salamat po kung sa pagtabang mo. Kung da ka po, talaga si Nanay ni Kadi, di man po na mo O tayo pati si Manay magbakal. napapahibi naman lugod. Maraming salamat po. Sagad sa mga natatabangan mo, nararangag ko po na nakatabang ka po talagang maray. Salamat po, maray. Ayan. So, yan partner. Sarong na naman na kababayan Padagos ng pa, Bicolano partner, from ang- Ligao City ang napaugma and natabangan ni Congressman Saldico sa paagi kang programa Partner, Tabang Ora mismo. padagos pa ang pagbulos ng luha ni Nanay. So talagang nairirisa ko na talagang Luha nin kaugmahan. Luha nin kaugmahan. Aside kaya na, imbitaran tatabi Congressman ang sa tuyang mga parantabay tanganing approve saran kung ano man po ang mga serbisyo kan Action Co Center Ano para ang sa mga tuyang pwede mga ni kababayan. gibuhon kung para makadulok man po sa imo? Yeah. Again, sa tuyang para po sa gabos na kababayan kong Bicolano, gabos po na nangangaipon, intabang, day po kamo mawaran, ning pag-asa, hulit tauni pa po ang Action Co Center. Asin ako Bicol Party List, nanda pong magtabang sa Indo, magpadara lang kamo ning mensahe sa samuyang Facebook, na Action Co tanganing makaabot tulos samuya ang sa Indong kahagadan. Maraming salamat po sa Indo Gabos. Opo. Yan, Salamat po, partner. Maray. Oo. Inimbitaran na ni Congressman ang sa tuyang mga kababayan tanganing Otrong ma-approve ko lang saran partner, ang mga ha? serbisyo. Otrong ko lang partner. Klarado duman sa paliwanag ni Congressman Saldico para maabot kan mga kababayan ta ang Action Co Center. Magsubaybay lang sinda duman sa Facebook page. Importante yan, partner. Oo. Kay puha nindang i-like ang sa tuyang official Facebook page. Action Co Center. Opo. Aside kan pag-like, kay nakaipuhan nindong i-share ang episode kan Tabang Ora mismo sa indong Facebook And account. pwede sinda duman partner maglaag kimensahe kan sa indang mga kaagadan, kan mga problema sa indang komunidad. Komento, partner, Tama. tanganing maipaabot sa satuyaan sa And indang mga pangangaipon. May tauhan si Congressman Saldico and Action Co Center na makontak
duman sa mga taong nagpapartisipar duman sa tuyang Facebook page para matawan sinda ning giya, matawan ning kasimbagan or maturuan sinda kang proseso kung paano ang pagdulok ning tabang. Importante partner na dapat ang sa indong Facebook account dapat nakapublic. Tama. Dapat nakapublic as in dapat ang Facebook na yan legit partner. Opo. So, yan po mga tugang, kasimple na kung paano po ang pagdulok sa Action Call Center para kamo tabi matabangan. Importante man mga ka-action, iguaman kitang parapol. Ano? Ang Gusto mong parapol. sabihon, may tabang na, may mga asistensya. May pampaugma pa kita sa tuyang mga kababayan. Iba talaga ang programa. Para sa mga nanay na niyaon, sa mga harong, para sa mga tatay, sa mga ate, kuya, na di man ginigibo sa partner, pero Araw manggagana. kan sabi ni Congressman, dyan sa mga parapol na yan, dahil man kitang pipiliun dyan. Dahil kitang pipilion partner, gabos na mag-send or mag-share tabi kan sa muyang episode, yan ang sa indong entry tanganing makabalik ka mo sa samuyang parapol. Importante yun yung partner. Oo. So, ano ang pinaka-gubaga kung sa parapol na iba may ticket? Digdi ano? Paano? Ang ticket partner, pig-mention ko kasubago, kinakaipuhan mo lang i-like, as in i-share, ang sa tuyang episode. Ang episode ta partner, Lunes, Merkules, Sagkod, Birnes. Gustong sabihin partner, pag nag-like ka duman, entitled ka na. Garo, ka-intra Kulang ka pa na. partner ang pag-like. Kinakaipuhan mong i-share ang sa I-share mo tuyang pa. episode. So, pag nag-share ka, nag-like ka, yun partner ang ka-intra ka magiging entry. may chance ka May ng chance manggana. ang manggana nin. Kan? Ano? Magagayon. As in, Mga sorpresang regalo. Correct. Hali sa puso ni Congressman Saldico. Bago kita magpaaram partner, pasalamatan ta si Congressman. Congressman, salamat po. Ta ika mismo ang nakaibanan mi sa primerong pagkabtang. Episode. Kabtang partner. Importante partner. Ang tawong nasa likod ng programang Tabang Ang Oras taong mo. nag-isip as in nagplano para sa mas mahiwas na pagtabang sa mga kapwa Bicolano. Congressman, salamat po. Maraming salamat, Congressman Saldico. Asin mga ka-aksyon, dyan na nagtatapos ang sa tuyang programa ngunya na pagkaldawan. Tabayan nindo ang masunod ng programa sa masunod na aldaw. Asin madadahugman ang sa tuyang programa sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Birac Catanduanes. Kami ang sa indong naging kairiba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, Can Bicolanja. Ako man po tabi ang sa indong nakasabay, Mr. Siramkan Bicol, Joshua Martinez Jr. Maraming salamat, asin Diyos Mabalos. Salamat, God bless Bicolandia.